Kardom kadoko pandame neli non la Bangso video neli kevan lage ning karong video kali neli ning oi mate ning duk a video sin neli van lo ko people lo pula dangte nangli tum hala thumbnail la pen ke titles ke tok ta nang tum chini ta hailo जो माने और केलांग नो तुम जो लासो वीडियो अपलोड इकेलो जो लाके नीली सी का अपलोड कली लासो वीडियो बांके labang nili si ka upload kali de dono to labang ke mane और hackers bang si ka upload lo laso video bang non headlang ko la ka upload hodi जो matong ka upload ne yo dono to lake nili kali labang ke hackers atum si ka upload lo de dono tum la ho masih nili channel long lason mo awat lang no pineson a video uploaded na puphansi FIR ta pidam lo and dokmoka police station lo and allo ta pali lab lo lasi Alangli tum un ane bori pon pusi na pachini pon lo lasi dona tum Genu vlogs nangli tum lang boma channel ke mane hack edlo lapen nili channel same hack detlo lapen ka doko ve sitame nili ta un ane bori po la so channel ke wanji phan lapen nili YouTube team tumpen same nili kaching ki bori pon lo de la so channel kachewani phan asi ning koilo pini bangke pini live ke bang ke ning duk alam lo lapen ka doko ve da ko ane langsun ke lang dam ko ane kachethang ji pu ka benglong atok anno la ha ke paklang ko ano ne cepat duk pon dolo lapen angli tuna cerap cetodun dolo la so channel long silver bele batan long lo ta income da dolo sitame ni la hai phan ga phi lang lo je neli ha ke cheng 2017 men pini 2023 arni an wane all Karbi Anglong neli ladak kapre ga dim ka humri da madim sitame nangtum aphan ko lamda ning jing tung te dalo athe ning duk tingal an lo athe channel da hack detlo yo matong upload lo ne yo lasi retarli bom lo nili channel hack detlo Genu vlogs a YouTube channel ke Karbi Anglong pen enut nongnam kachethang klong actor mate YouTuber Genu vlogs mate generation hanse Alangli channel bangke hack detlo hack kartum hack detlo lasi Alangli non la so dak bangke video ta chipili ta Alangli ning duk ning oi pen si dolo and lasi kadoka westa me nili choningri donji po bangke non la so dak hala Genu vlogs po YouTube channel long kadoka weta me video ke langdam de da je phan nili hin ben sami choningri lo je copy person nili hadak video langdam ritha mati langdam de ta sonte punili nang phan ke pachini ma la bangke iltum hadak itum ka kadoko be chino je hadak ke langdam o nili pendang lok ta nili langdam o sinon son itum langdam lo belang te hadak itum ko an si langdam ko se views ke bad na son hadak tangka pendang lok kadoko be tum hadak si chile dam po lasi kadoko be phan sa me non la soda bang ke lang pidam de thal la pen ke unsubscribe sa me unsubscribe se det ha Alangli chenam kali lola ke lasi Alangli non soda ke copy pitoma video pe bang ke upload jin lasi itum kado ka westa mi ning duk de pin pen morni si Alangli la bang so YouTube channel Alangli deng nang chili thulo pulang de itum ansa se itum a video ke mi ta thek ponong lasi donatum kado ka westa mi non itum labang so a YouTube channel same Genu vlogs a YouTube channel same ki mi send dia pan itum kado ka weta mi here to me hang pidon sna nili pendang lok nili same ning duk pikano mate ning oi pikano la pusona kisung ke pho mone phana nang pho det na olason nili same isi ka pheri ta ke dolo isi ning duk pikano Karbi Anglong men ko ani Alangli nongnam kachethang klong a YouTube channel non la puson kichiman la bangke ning oi pik mate ning duk pikano donatum ala puson na thak se hala malong news long malong news opo isi Facebook page dak same
bang si nang HACK Detlo adak ta ase non la pusona thak se non Genu blogs a YouTube channel same bang nang HACK Detlo ase mo kemi da prang je phan kaddo ko be same ar nam pen here me hang pidun sna la pen li pen dang los tami here me hang pidun po la pen kemi da prang je phan itum anso se di kemi je phan itum arnam long pen here me hang pidun nang la pen mo Alangli channel jong si melu plang pe itum anso se kang tuang ding same itum pabadon na ase labang so YouTube channel la along bangke non so kedin bangke itum video lang pidon de na mo Alangli chithanji neli YouTube channel chewang long chi lo la pen melo pu Alangli bu chithani la pen ke police long same FIR kado ka Alangli PR lo la se retarded bomb lo la se kado ka vesta me di itum la pu chonghong dun phong na to tang de domek thang me korang thu SKTV channel Karbi ban kardom